The question is, if the roots of the equation alpha x square plus beta x plus gamma are 0 and are 1 and 2, then the roots of the equation beta x square plus alpha x plus gamma equal to 0 is. See, the idea is very simple. Since alpha x square plus beta x plus gamma is equal to 0, it will have two roots. So I can write the sum of the roots, that is 1 plus 2. Just a minute, what is happening here? I will write, just a minute, 1 plus 2. I will write 1 plus 2. What I will do is I will write 1 plus 2 is equal to 1 plus 2 is equal to minus beta upon alpha. That gives me beta is equal to minus 3 alpha. That is first thing. Second thing what I will have is gamma upon alpha will be equal to 2. That gives me gamma is equal to 2 alpha. Now what I will do, I will put beta equal to 3 alpha minus 3 alpha and gamma equal to 2 alpha in my second equation. So putting the values in my second equation, what I am having minus 3 alpha x square plus alpha x plus 2 alpha is equal to 0. Alpha I can take common, minus 3x square plus x plus 2 equal to 0. Now I will have 3x square minus x minus 2 equal to 0. From here I can get from here I can calculate both the roots. So whatever will be the value, that will be the answer. Now how to calculate both the roots? How to calculate both the roots? Don't, if you are comfortable with solving, you can solve, but if you are not comfortable with solving, start with checking the option. If I am checking x equal to 1, now what I am having 3 multiplied by 1 square minus 1 minus 2 is equal to 0. That gives me 0 equal to 0. Fine. So x equal to 1. So 1 is the root of the equation. If you want, you can solve also, but I thought it's, let us tell you something else. Let me tell you something else. So that is why I thought of doing it like this, that x will be equal to 1. Any other question? Any other question from these 10 questions? Please ask. Sir, question number 10. Okay. Let us discuss question number 10. Which of the following quadratic equation has sum of their roots 4 and sum of the cube of their roots as this thing? Let us discuss this question. Okay. Let us discuss the question. The question is saying which of the following quadratic equation has the sum of the roots as 4? Sum of the roots as 4 means, sum of the roots as 4 means alpha plus beta will be equal to 4, and alpha cube plus beta cube is equal to 28. Fine. Now, first of all, and from the equation, I also know that, okay, now I don't know what will be the value of alpha, alpha beta की value मुझे नहीं पता. See, what I will be doing is, I will expand this. Alpha cube plus beta cube is equal to alpha plus beta multiplied by alpha square minus alpha beta plus beta square. अब इससे तो मेरा काम चलेगा नहीं. I will write it as alpha plus beta multiplied by alpha plus beta whole square minus 2 alpha beta minus alpha beta. So finally I will have alpha plus beta multiplied by alpha plus beta whole square minus 3 alpha beta. Now let us put the values, because for framing the question I need the value, for framing the quadratic equation I need the value of alpha into beta. Now
एक बार चेक कर लो, वेरीफाई कर लो, 28 है ना, ठीक है। नाउ व्हाट आई विल हैव इज just see what I'm having. Alpha cube plus beta cube is equal to 28. This is equal to 4 times of 4 square minus 3 alpha beta. 4 times of 4 square minus 3 alpha beta. 4 square कहाँ से आया सर? मैंने अल्फा प्लस बीटा की जगह 4 पुट कर दिया. Now this is equal to 7. 7 will be equal to 16 minus 3 alpha beta. अभी अपन 3 alpha beta will be equal to 16 minus 7, which is equal to 9. So alpha into beta will be equal to 3. Alpha beta मुझे 3 मिल गया. Alpha plus beta was already equal to 4. So my equation will be x square minus 4x plus 3 equal to 0. That is equation number A. That is option number A will be my correct answer. Okay. Any other question? In question number 1 to 10, any other question? No question. चलो भाई आगे बढ़ते हैं. Question number 11 to 20. Any question you guys want to ask? Please ask. Question number 11 to 20. Any question that you guys want to ask? Any question? Any question? Any question? Question number 17. Okay, question number 17. Why you guys are not speaking today? Why you guys are not speaking today? Tired? थक गए हो क्या आप लोग? स्कूल चालू हो गए क्या भाई आप लोगों के? बोलो यार, लेट अस मेक द सेशन इंटरेक्टिव. सर हो गए. यस सर हो गए. तभी लग रहा है थके हुए लग रहे हो. 11 17, 11 और 17. पूछो यार, ऐसे मत करो यार, ऐसे बोलते नहीं हो तो अच्छा नहीं लगता. एज इफ इट अपीयर्स एज इफ आई एम टीचिंग डमीज. वैसे भी यार लग रहा, वैसे भी द होल चार्म हैज गॉन इन दिस ऑनलाइन. प्लीज स्पीक ऑन यार, प्लीज स्पीक अप. चलो, next question is question number 11 and question number 17. See, those who don't have mic, they can remain silent, but those who have, please speak up. Question number 11. A bus takes 5 hours more than a train to cover a distance of 900 kilometer. Now, if the speed of train is 15 kilometer more than that of the bus. See, if the speed of train is 15 kilometer more, if the speed of train is 15 kilometer more, that means let the speed of bus is, if the speed of bus is u, if the speed of, okay, if the speed of bus is u, then the speed of train will be equal to u plus 15. Then the speed of train is equal to u plus 15. क्या बोला इन्होंने? If the speed of train is 15 kilometers more than that of the bus. ठीक है? The speed of train is this. Now what they are saying, that the time taken by the time that the bus takes 5 hours more. This is the speed of bus and this is the speed of train. Now we know that distance is equal to speed multiplied by time. Distance is equal to speed multiplied by time. So time is equal to distance upon speed, right? So if the speed is more, so time will be less. If the speed is more, so time will be less. So what will happen here in this question? The equation will be 900 upon u minus 900 upon u plus 15 is equal to 900 upon u minus 900 upon u plus 15 is equal to how much? What is the value? Is equal to 5. Very good sir. अब क्या करें? अब कुछ नहीं करना है सर, थोड़ा सा क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करना है, क्वेश्चन सॉल्व हो गया है. 900u plus 15 into 900, don't be phantom, don't solve it right now. Minus 900 into u, this will be equal to 5 times of
u मल्टीप्लाइड बाय u प्लस 15। ठीक है सर, अब क्या करेंगे, सबसे पहले ये 900 से 900 कैंसिल करो, इससे इसको कैंसिल करो। नाउ फाइनली आई एम हैविंग द इक्वेशन दैट आई एम हैविंग इज u स्क्वायर प्लस 15u minus 2700 is equal to 0. Now stop. Stop. Why sir? क्यों स्टॉप करें? क्योंकि इसके आगे अब हम क्वेश्चन को सॉल्व नहीं करेंगे, इसके आगे अब हम ऑप्शंस के साथ जाएंगे। चलो ऑप्शंस को देखते हैं। सर ऑप्शंस आर 60 किलोमीटर पर आवर, 75 किलोमीटर पर आवर, 55 किलोमीटर एंड 45। यहां लिख लूं जरा, ऑप्शंस आर 60, 75, next is 55 and the last one is 45. These are my options. अब क्या सर, क्या आप what do you want sir? Do you want that we should put each and every option? No my dear, I don't want you to put each and every option. Rather I want you to apply your head. कैसे सर? Sir, first of all I can say that this option is rejected. अगर मैं थोड़ा सा दिमाग लगाऊं, ज्यादा नहीं, इतना सारा दिमाग है मेरे पास, इतना सा दिमाग लगाऊं तो मेरा काम हो जाएगा। कैसे सर? देखो 60 का स्क्वायर कितना होता है? 3600। 60 का स्क्वायर 3600 होता है। 3600 प्लस समथिंग, मुझे 15 इंटू 60 करने का मन नहीं हो रहा है। 3600 प्लस समथिंग माइनस 2700, दिस कैन नेवर बी इक्वल टू 0। अगर यहाँ पे माइनस 15u होता तो शायद मैं एक बार को सोचता, शायद यहाँ पे मेरा काम बन सकता था, लेकिन यहाँ पे 3600 प्लस 900 माइनस 2700, दिस विल नॉट इक्वल टू 0, तो दिस ऑप्शन इज रिजेक्टेड। कमिंग टू दिस ऑप्शन, अब यहाँ पे समस्या है सर कि सर 75 का स्क्वायर कैसे निकालूं, 55 का स्क्वायर कैसे निकालूं और 45 का स्क्वायर कैसे निकालूं। याद करने की जरूरत नहीं है, याद आपको रहेगा नहीं। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहता हूँ, 8th स्टैंडर्ड में लेके जाना चाहता हूँ। 8th स्टैंडर्ड में जब हम लोग थे तो हम लोगों ने कुछ प्रॉपर्टीज पढ़ी थी स्क्वायर की। Among that properties we learnt that the number that is ending with 5, इसका स्क्वायर हम बहुत इजीली लिख सकते हैं। The number that is ending with 5, I can write its square very easily. How sir? For example, let me take a number 45. इसका स्क्वायर अगर मुझे निकालना है तो मैं क्या करूंगा, सबसे पहले तो 5 स्क्वायर डेट इज 20 लिख दूंगा, डेट इज 25 लिख दूंगा। फिर मैं 5 into 4 that is 20, then I will write here 20. चेक करके देख सकते हैं आप लोग, 45 का स्क्वायर is equal to 2025 only. This is 45 square, right? So then 55 के स्क्वायर की बात करें, पहले इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, then I will tell you few things more. 55 के स्क्वायर की बात करें, so it will be 25 multiplied by 6 into 5 which is equal to 30. अगर सर मैं जो अगला नंबर है 75 स्क्वायर की बात करूं, सो दिस विल बी क्या था, 8 7 56 और 25, सो इट विल बी 5625। ठीक है, यहाँ पे कैरी करने का कोई मतलब नहीं है, बिकॉज 7 5 into 5 इज ऑलवेज गोइंग टू बी 25। अब यहाँ पे जरा ऑप्शन में आ जाओ भाई, इक्वेशन पे आ जाओ, यू स्क्वायर प्लस 15u माइनस 2700, यू स्क्वायर प्लस 15u माइनस 2700 इज इक्वल टू 0। सर ये वाला ऑप्शन हो नहीं सकता क्योंकि ये 3025 है, यहाँ पे ऑलरेडी 3025 है, उसके बाद यहाँ पे भी कुछ एक नंबर ऐड होगा, दोनों का सम जो है वो 2700 से बहुत ज्यादा होगा, तो दिस कैन नॉट बी 0। व्हेन दिस कैन नॉट बी 0, दिस आल्सो कैन नॉट बी 0। तो इकलौता ऑप्शन जो मेरे पास बचता है दैट इज 45। इस ऑप्शन का सही होना इसकी मजबूरी है, इसकी इट हैज नो अदर ऑप्शन बट टू बी करेक्ट। चाहो तो आप लोग चेक कर सकते हो, इट विल बी 2025 प्लस 675 and the result will be 2700. 2700 minus 2700 will be equal to 0. So the correct answer of this question will be 45. Okay, so that was one of the method of solving. That was one of the method of solving this question.
Now let me tell you few more things of about स्क्वायर कैलकुलेशन. अगर आज बात आई है तो एक और बात कर लेते हैं. अगर मुझे किसी नंबर का स्क्वायर निकालना है तो हाउ आई विल कैलकुलेट द स्क्वायर ऑफ द नंबर. एक फॉर्मूला पढ़ा था ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर. एक फॉर्मूला बचपन में पढ़ा था ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर इज इक्वल टू ए प्लस बी मल्टीप्लाइड बाई ए माइनस बी. यहाँ से मुझे मिला ए स्क्वायर इज इक्वल टू ए प्लस बी मल्टीप्लाइड बाई ए माइनस बी प्लस बी स्क्वायर. ठीक है, ये मेरे को एक फॉर्मूला मिला. नाउ आई हैव टू फाइंड द स्क्वायर रूट ऑफ ए पर्टिकुलर स्क्वायर ऑफ ए पर्टिकुलर नंबर. ये b क्या है? b इज एनी नंबर दैट इज ऑफ माय चॉइस. इट विल डिपेंड अपॉन मी कि मैं b को क्या लेता हूँ. कुछ भी ले सकता हूँ, वो मेरे ऊपर डिपेंड करता है. अब देखो जरा ध्यान से समझना. सपोज करो मुझे 61 का स्क्वायर निकालना है. आई वांट टू कैलकुलेट द स्क्वायर ऑफ 61. तो मेरा a इज 61. मैं इस 61 में कोई एक नंबर ऐड करूंगा और कोई एक नंबर सब्ट्रैक्ट करूंगा. क्यों ऐड और सब्ट्रैक्ट करूंगा? सच दैट मेरी कैलकुलेशन इजी हो जाए. तो 61 में मैंने क्या किया, मैंने 61 में 11 ऐड किया और 61 से 11 मैंने सब्ट्रैक्ट किया. मैंने 11 ऐड और सब्ट्रैक्ट किया. आप कुछ भी कर सकते हो. आप 39 भी ऐड और सब्ट्रैक्ट कर सकते हो. वॉट एवर यू वॉन्ट यू कैन. प्लस 11 स्क्वायर कर दिया. अब देखो क्या मिलता है. दिस विल बी 72 multiplied by 50 plus 121. This is equal to 3600 plus 121, which is equal to 3721. This method of square calculation, see, if you search YouTube, you will find n number of method, n number of tricks of square calculation. But the idea is all these methods have some limitation. This method is what I feel as the simplest method. It can be used for anything. समझ में आता है, अच्छा लगता है, अप्लाई करना. अदरवाइज जो भी आपने पढ़ा है ए बी बी सी जैसे भी करते, जैसे बचपन में सिखाया जाता है, वैसे आप कर सकते हो. ठीक है. नेक्स्ट क्वेश्चन दैट वाज बीइंग आस्क्ड इज क्वेश्चन नंबर 12. If b square minus 4ac is greater than equal to 0, then the equation this has roots. Who has asked this question? Very simple. The roots will be minus b upon 2a plus minus square root of b square minus 4ac minus b plus minus of b square minus 4ac upon 2a. This will be the roots of the equation. So option number B will be the correct answer. B, not option number B, but option number D will be the correct answer. Minus B plus minus square root of B square minus 4ac upon 2a, that is option number D will be the correct answer. The next question that was being asked was question number 17. Let us discuss question number 17 once. What that question is saying. Let us discuss question number 17 once. The question number 17 is saying, if x plus 1 by x is equal to 50 by 7, then which of the following statement is true? See, x plus 1 by x is equal to 57. 50 upon 7. अगर आप इसको solve करोगे, you will get two values of x. One value of x is 7 and another value of x is equal to 1 upon 7. Another value of x is equal to 1 upon 7. Now if you take x equal to 7, then if you take x equal to 7, then what will happen? That 7 raised to the power 700 is greater than 700. Obviously this statement is correct. And at the same time, if you take x equal to 1 upon 7, so what you will find that 1 upon 7 raised to the power 700 is less than 700. You will find that 1 upon 7 raised to the power 700 is less than 700. So from here, what you will find that option number C is correct. Now see, there is a glitch here.
ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा या ऑप्शन नंबर डी करेक्ट? ऑप्शन नंबर डी मीन्स this first statement is correct and second statement is correct, but this is wrong. You cannot take both the values at the same time. Either first statement will be correct or second statement will be correct. What will happen here? Either first statement will be correct or second statement will be correct. So I will have option number C as the correct answer of the question. Either first statement will be correct or second statement will be correct. So option number C will be the correct answer of this question. Okay. Any other question? Any other question up to question number 20? Chalo, next. Question number 21 to 30. Any question in which you guys have doubt? Question number 21 to 30. Any question in which you guys have doubt? No question? Question number 25, 26 and 22. So let us discuss 25, 26 and 22. Sir, 26. Okay. Question number 22. ABCD is a rectangle such that AC plus AB is equal to 5 times of AD, and at the same time I am having AC minus AD is equal to 8. Chalo, dekhte hain. What is the question? Let us try to understand. सबसे पहले ABCD बना दो भाई. A, B, C and D. What they are saying? AC plus AB. AC plus AB is equal to 5 times of AD. ठीक है भाई. AC, this is AC. This is AB मतलब this one. This plus this is equal to 5 times of this. चलो लिख लेते हैं. AC plus CD is equal to 5 times of AD. Second equation, what they are saying, that AC minus AD is equal to 8. AC minus AD is equal to 8. AC minus AD is equal to 8. अब यहाँ पे क्या हो रहा है सर? AC minus AD is equal to 8 दिया हुआ है. तो I can say that AC is equal to 8 plus AD. From here, this equation, I can say that AC is equal to 8 plus AD. Can I say yes or no? Can I say this? Further, sir, AD plus CD, AC plus CD is equal to 5 times of AD. Now 8 plus AD plus CD is equal to 5 times of AD. So I will have CD is equal to 4 times of AD minus 8. Now CD is equal to 4 times of AD minus 8 मिल गया और AD की वैल्यू मुझे मिल गई. Now I have to find the value of AD. एक बार AD की वैल्यू मिल जाएगी, then I can calculate the value of CD and finally I can calculate the area. अब कैसे वैल्यू फाइंड आउट करें? सर एक फॉर्मूला होता है पाइथागोरस थ्योरम. अकॉर्डिंग टू द पाइथागोरस थ्योरम, व्हाट आई विल हैव, AC square is equal to AD square plus CD square. Put the formula, what you will have here, 8 plus AD whole square will be equal to 4 times of AD minus 8 whole square plus AD square. Solve करने के बाद you will get the value of AD. After getting the value of AD, put the value of AD here, get the value of CD, and then you will get your area. So I'm not solving it further.
that further calculations you have to do. Please solve the question. If you don't get, I will help you out. Okay. Next is 25, 26. 25 and 26. Question number 25. If alpha and beta are the roots of the equation, same doubts, same doubts. Sure. Next question, let us see it. If alpha and beta are the roots of the equation, then and alpha plus k are the roots of another equation, then I have to find the ratio of b square minus 4ac upon q square minus 4pr. A similar question is also given. A similar equation is also given towards the end of the exercise. The question is very simple. The question is very simple. The idea is you have to just analyze and proceed further. According to the question, sir, alpha plus beta, according to the question, alpha plus beta is equal to minus b by a. And alpha into beta is equal to c upon a. Right? यहाँ तक कोई problem नहीं है. Sir, according to the question, alpha plus beta plus 2 times of k is equal to alpha plus beta plus 2 times of k is equal to minus q upon p, and at the same time alpha plus k multiplied by beta plus k is equal to r upon p. ठीक है सर. अब वैल्यूज पुट कीजिए और आंसर देखिए क्या होता है. पुट द वैल्यूज एंड सी द मैजिक. अब यहाँ पे जब इन्हें मल्टीप्लाई करेंगे, फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट यू विल डू इज, first of all what you will do, minus b upon a plus c plus 2 times of k will be equal to minus q by p. So what you will get, k is equal to b upon a minus q upon p divided by 2, that is it is equal to bp minus aq, that is k is equal to bp minus aq divided by 2 times of AP. ये हो गए भाई हमारी K की वैल्यू. Now what you will get, put the now what you will get from here, what you are getting, alpha into beta plus alpha plus beta multiplied by K plus K square is equal to is equal to is equal to R upon P. Now what you do, put the value of k here, जो k ऊपर से आया उसको यहाँ put कीजिए. Put the value of alpha multiplied by beta which is equal to c by a. Put the value of minus alpha plus beta is equal to minus b by a. Equate both the equations, you will get your result. Equate both the equations and you will get your result. Perhaps the answer will be either option number A or option number C. यहाँ पे बी स्क्वायर माइनस 4ac दोनों में लिखा हुआ है, इससे कंफ्यूज नहीं होना है कि सर बी स्क्वायर माइनस 4ac लिखा हुआ है, बी स्क्वायर क्यू स्क्वायर माइनस 4pr लिखा हुआ है. दैट इज जस्ट अ जगलरी ऑफ द टर्म्स. जब आप इनको सॉल्व करेंगे यू विल गेट द सेम रिजल्ट. you will get your result, right? Next question is question number 11. Sorry, question number 26. Now how will you solve this question, sir? इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए क्या करना है, इफ √11 मल्टीप्लाइड बाय √11 मल्टीप्लाइड बाय √11 डॉट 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 इज इक्वल टू x. देखो भाई कैसे करेंगे, स्क्वायर रूट ऑफ 11 मल्टीप्लाइड बाय स्क्वायर रूट ऑफ 11 मल्टीप्लाइड बाय स्क्वायर रूट ऑफ 11 डॉट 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 अप टू इंफिनिटी इज इक्वल टू x. सो व्हाट आई विल हैव, दोनों तरफ स्क्वायर कर दो. x square is equal to 11 root 11 dot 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 up to infinity. Now this is nothing but x. This is nothing but x. So I will have x square is equal to 11x. So I am having x square minus 11x equal to 0. So x multiplied by x minus 11 is equal to 0.
So x will be equal to 0, comma, x will be equal to 11. Now, there are two values possible. एक value है x equal to 0 and एक दूसरी value है x equal to 11. Although x equal to 0 is not given in the option, लेकिन मान लो अगर x equal to 0 होता, अगर मान लो x equal to 0 होता है यहाँ पे, तो which answer you have marked? 0 or 11? Which answer you have marked? You would have marked x equal to 0 or x equal to 11. Tell me. Sir, 11. 11. Why not 0? Sir, because square root of any number is cannot be 0. And sir, there are multiple terms in multiplication. So sir, Very good. Very any good. number, any real number multiplied by any real number is for real number. Very good. So 0 is also a real number. Who said 0 is not a real number? I mean, not it is not 0, but it is a real number. You should say that any non-zero number multiplied by any non-zero number is a non-zero number. Very good. Very good. See what is happening. Square root 11 कोई एक irrational number है. इसकी कुछ ना कुछ वैल्यू होगी. क्या होगी मुझे नहीं पता, लेकिन कुछ वैल्यू जरूर होगी, और जो भी वैल्यू होगी वो वैल्यू जीरो से, जो भी वैल्यू होगी वो वैल्यू जीरो से ज्यादा होगी, जो भी वैल्यू होगी वो वैल्यू जीरो से ज्यादा होगी. So basically here I am getting a non-zero number. I am getting a non-zero number. Rational हो irrational हो उससे मुझे मतलब नहीं है, but मुझे ये पता है कि here I am getting a non-zero number. So its answer can never be equal to 0. So its answer will be option number C, which is equal to 11. ठीक है? Any other question? 27, 28, 29, 30? No, sir. Let us move further. Okay. Question number 31 to 40. Any question in which you doubt? Leave question number 32. Leave question number 32. It's a question of trigonometry. I'll tell you this question later on. Leave question number 32 currently. Okay. Any other question? No question? Sure. Let us move further. Bhai, 41 to 50. Any question in which you have doubt? (41 to 50). Any question in which you have doubt? No doubt? Shall I move ahead? All right. So I'm moving ahead. Question number 51 to 56. Any question you have doubt? Last के शायद questions आपके उसमें नहीं है. 2020 वाले questions. Somebody was saying that it's not in your book. Any question in which you have doubt except this? 52, if you want, you can leave. Question number 52, beta, you can leave because logarithm is not in your syllabus. Logarithm is not in your syllabus, so you can leave that question. Any other question? No. Perhaps no. Nobody is saying anything, so perhaps no. Fine. 48. 48. चलो भाई 48 देख लेते हैं क्या. For real number y, the number of solution of the equation is. Real number y के लिए, for the real number y, see the number of solution वाले questions होते हैं
They are little bit different questions, but they are not a tough question. The little bit different question, but they are not tough question. इसमें करना क्या होता है, इसमें थोड़ा सा दिमाग लगाना होता है और कुछ नहीं करना होता है. Let us try to solve this question. क्या दिया हुआ है? Square root of y plus 3 is equal to, oh, I don't know what happened to it. Y plus 3 is equal to 1 minus स्क्वायर रूट ऑफ y. मैंने क्या किया, मैं इसको इधर साइड में लेके आ गया. ठीक है, अब मैं क्या करूंगा, मैं दोनों को सॉल्व करूंगा. मैं स्क्वायर करूंगा, देखते क्या मिलता है. नाउ आई विल सॉल्व इट. आई विल हैव y plus 3 is equal to 1 plus y minus 2 root y. So finally I am having, now see sir, finally I am having 2 root y minus 2 root y is equal to 2. Minus 2 root y is equal to 2. That gives me root y is equal to minus 1. सर, किसी भी नंबर का स्क्वायर रूट निगेटिव नहीं हो सकता है. किसी भी नंबर का स्क्वायर रूट कभी भी निगेटिव नहीं हो सकता है. If x square is equal to a, that gives me x is equal to plus minus square root of a. But if root x, अगर मैं root x की बात करूं, it will be equal to a and a will be greater than equal to 0. So that is why square root of any number can never be less than 0. Therefore, there will be no solution. There will be zero solution of this equation. इस इक्वेशन का कोई सॉल्यूशन नहीं होगा, बिकॉज यहाँ पे रूट y इज इक्वल टू -1 आया है एंड रूट y इज इक्वल टू -1 is not possible. So the number of solution of the equation will be option number A, that is 0. ठीक है भाई, समझ में आ गया? ओके सर, अंडरस्टूड. ठीक है सर, चलो क्वेश्चन नंबर लास्ट के क्वेश्चंस. एनीबॉडी हैविंग एनी डाउट? एनीबॉडी हैविंग एनी डाउट? Fine, no doubt. So this was about so finally we have finished the discussion of chapter on quadratic equation. We have finished the discussion of exercise 1, exercise 3, board level and previous year. We are not going to discuss exercise number 2 as of now. We will discuss exercise number 2 at the later part of the syllabus.